Lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgudung a matala Masotutsa. Ha ko leboe ngwana mme o bua nnete ke mehlano metsotso ka morao hora ya borobong. Lenaneo ke makgulong a matala. Mommamedi e motle dumela. Ke kopa re be le nako le wena o tloha hona jwale ho fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. O tswa re ke tsamaya le moruti Lefu Maine. Ke ne ko kopa o seng hona hore o be le pelo e utlwisisang. Ke a o kopa o seng hona o be le pelo e utlwisisang. O be le pelo e mamelang. O be le pelo e utlwisisang mme o be le pelo e mamelang. Pelo ena ha o seng hona ha e pota-potwe ke khotso. Ha e pota-pot ke lerato. E 24 hantle fela ka mora hora ya borobong. Ke kopa lapeng leo la lona le tlohele ntwa ena eo le leng ho yona. Kgawanang le ntwa ena, kgawanang le bophelo bona bo le bophelang. Tlohelang ho phela mahlomoleng lapeng la lona. Hobane ha o tsebe hore mohlang o ileng pele kwana o ile ho kopana le tlohela ho phela mahlomoleng lapeng la hao. Ntate tlohela ho phela ka bodutu, ha o buti tlohela ho phela ka bodutu. Ausi tlohela ho phela ka mahlomola. Tlohela ho phela ka bodutu. E 25 metsotso ntle ka mora hora ya borobong. Ntho e etsang hore bophelo bo be tjena ha hona boedi pakeng tsa lona. Ha hona ya tsebang hore na o lokela ho fella kae, ha hona ya tsebang e mong. Ha le tsebane. Ha le tsebane empa le dula mmoho. Ha le tsebane empa le a ratana. Ha le utlwisisane empa le phela mmoho. Hona le ya sa utlwisising e mong. Hara lona ha hona le ya hlokang kutlwisiso. Le tla phela ka hara bodutu bona. Ho tla dula ho etjha dikatana ka tlung lapeng, ho ena le musi wa dikatana. So ha nka hempe ya khale so rai a ke sa e batla o nka e kausu ya khale fetoa skatana wa itshisa. Mme musi wa yona wa utlwa le wena ka mo nkgang ka teng. Kopane le mofufutso. Ke a o kopa tlohela ho phela ka hara motse ona. Lekang hore le utlwisisane. Haebe ha le kgone ho utlwisisana, haebe ha le kgone ho utlwisisana, le tla dula le phela ka tsela eo le phelang ka yona. O tla dula ho phela ka yona meokgo ena. O tla dula ho phela ka tsona khapa tsena kenkeng tsena, o tla dula ho phela ka tsona. Nako nngwe o tla ikutlwa eka ha o sa nka hantle, hlooho ha e sa sebetsa hantle. Nako nngwe o tla iphumana o bua o le mong. Nako nngwe o tla fumana hore
o lebala le ntho yo qetang ho ibeha yo qetang ho ibeha mona o ilebale ka bophelo bona bo bophelang ba na le utlwisisana hara lona hona le yana le mpelo e sa mameleng hona le yana le mpelo e hlokang kutlwisiso makgulong a matala o le Sedi FM ke ho marangrang hona jwale ngwana mme ke bua le wena a le sa utlwisisana o tla o tina mothino wa hao a le sa utlwisisana o tla o tina o senga o tene mantsibuya o tene motshehare o tla o tina o tla o tina bana le utlwisisana o tla o tena a o tene ka dintho a tle ka dintho fela a tle ka ntho tse ditshila fela a tle fela ka dintho gore tseo makatsa tseo sa di tsebeng tseo ipotsang dipotso gore jwale o tswa dithona ka kae a tla dithona kile a tla dithona kile a o re ka tsona sa a o re ka tsona sa a o re ka tsona su a o reka tsona se gore o tlo o lekehile o re tšhata a nteka ngwana motho a o leke a usi motho a o leke a eme ka pela hao gore a tla le dintho tseo sa di tsebeng a tla le tsona e ka di tlile le setsokotsane kapa sefefo a tla ka dintho tse harelaneng tse kopaneng tseo sa di utlwisiseng le wena gore jwale a o bututswa di lata kae o reng jwale gore a o buele mehlolo ntho sa e tsebeng a bue ka lewatle le lefube le so ka o fihla o lona a bue ka lewatle le letsho le o so ka o fihla ho lona a bue ka lewatle le lesehla le o so ka o le bona le o kekeng wa le bona bophelong ba hao a tle le tsona a uti o bone bila le makweba mo e ka khomu e fumaneng ho ritetswe jwala ya nwa e sa tsebe hore ke jwala mashome a mabedi le metso e robong a metsotso ho le ba ho reng ya leshome ke sonta beke nna o kela makgulong a matala lenaneo le buang le nna lenaneo le buang le wena dumela motho e motle dumela ha o ya kerekeng hona jwale tsamaya hantle modimo wa o pepe ha o ya moketeng wa kereke hona jwale tsamaya hantle modimo wa o pepe o khutle le motho e motjha o tlile lentswe le buile le wena ha ona molemo hona jwalo re o ya kerekeng e le re bodutung bona bo o leng ho bona ha o ne o utlwa kerekeng ha ona molemo hona jwalo re o ya tswa o ya kerekeng o le ka moo o leng ka teng dula le nna re tsamaye motho e motle bekeng e shweleng re ile ra bua ka kgalefo enga a nka mofokeng a nka ngwana chifi a rwesa katiba a rola katiba ha a tsama le yona a bohloko ka tseno re nka mokgatlelo re nka karolo ya bobedi
re nka karolo ya bobedi ya kgalefo, anger. Yo kgonang ho ibitsa fela bile teng a o ibitsa ka sekgowa, o ibitsa monate hampe. O ibitsa hore morena Tjotjo a utlwe. O ibitsa hore morena Harry a utlwe le William ba utlwe hantle. Anger issues, anger matters. Ka mo o ibitsang ka teng, boiling anger. O bitsa jwalo so o ibitsa ka sekgowa se ngwana man. Kgalefo. Ha o le mosuwe kapa o le mosuwetsana, o ena le kgalefo e sa laoleheng, o keke wa sebetsa hantle le bana. Ha o le mosuwe hlooho, o ena le mosuwe ya nang le anger, ya nang le kgalefo sa itsebeng, o keke wa sebetsa hantle le yena. Ha o na le ngwana yo mo rutang, a na le yona boiling anger ena yo buang ka yona, kgalefo ena ye belang, ha o kgone ho sebetsa le yena hobane ha se ngwana, ke metsi a belang. Ha e sa le ngwana yeno ke metsi a belang, o ya bela o tla o tjhesa. Ha o sebetsa ebile o phela le motho ya nang le kgalefo ena ye belang, le yena ka boyena o kotsi ho yena. O kotsi le yena ka boyena, o kotsi ho yena hobane kgalefo ya hae ya bela. Kgalefo ya hae tshwana le seretse se belang. Monko wa sona ha o kgone ho emela. O botse motho a ileng a feta ka sefofane thabeng tsa di-volcano. Ha le tlo feta mo ebile ba le bolella. Ha le re ko hona ntseng e qala, hore ho na le monko mong mona ka jwale thaba yena ya qalella jwale. Betsa retse sane se belang se nkgang hampe ho tloha mono ho ya kwalwa. Fofane ha di no tsamaya moo, ha di no feta moo. Ha o na le yona kgalefo ena, o kotsi wena ka boena, o kotsi le ho wena o kotsi. O ba le kgalefo e etsang o qetele o ena le mona o tswakileng le lehloyo. Etela so ba le mona ona o tswake lehloyo. Lehloyo lena la hao le tswake. Tswake menahano le be le menahano e meng ya o sa tsebeng hore o e lata kae o e nka kae.
ngwaneso o kene jwang kgalefong e kana o ile wa sebedisa mefuta efeng ya dintja ho tsoma kgalefo yeo leng ka hare ho yona mphe mefuta ya dintja yeo ileng wa e sebedisa ho tsoma kgalefo ye kana yeo phelang ka yona o tsamaile morung ofe kgalefo ena o ile wa e tsoma morung ofe na o ile wa e bona na kgalefo e gore jwale o ya ho yona o kena ho yona kgalefo o e bone na yona engaina ebe ke mefuta efe ya dintja e ileng ya o tlisetsa kgalefo e ha ntse o tsoma monna ya tsomang ha tsama le dintja tse tsomang ha e bolaya mmutlanyana tlisa ho yena tlisa ho yena tlisa ho yena wena o no tsoma kgalefo e ka mefuta efeng ya dintja kore o yentseng wa tsore kgalefo ena ya hao ena ka jeno o tlameha hore o bona hore na ha nnana o lena le re pu o bo e lahlile o bo tswile ho yona ha ona mo o yang teng ka yona tshwantse bo o tswile ho yona o hlola le o sebetsa ka baka la kgalefo o tsama o tjhentjha ka mesebetsi ka jeno o kene mona o ya tswa o kene mona ho sane o kena mane o tswile o kena mona ho sane o kena mane ka baka la enga yena ye o busang ye o laelang ye o tantetseng e o entseng motshwaruwa e o entseng lekgoba o bona ile wena fela motho ya hloilweng ya batho ba sa mo batleng ya batho ba sa mo utlwisising ya nkgelang batho o ipona ile wena fela o sa le monyane ngwanaka o sa le monyane moshemane wa ka o sa le monyane ngwanana gore o ka tšhentšha mesebetsi makgetlo a supileng makgetlo a robonga a ko itšhebe a ko itekola a ko ipatle go tloa mono ebile o na le ngwana o na le bana ha o kgone o sebetsa mosebetsi o le mong nakonyana dilemo ha o kgone o tshwara mo o tlamehileng gore o tshware teng motho enwa yo utlwanang le yena o tenehile ko wena o a lla bana ba a hloka bana ha ba apare ka baka la kgalefo ya hao dintho ha di loke ho wena hobane o na le kgalefo ye o fetotseng lekgoba ye bapalang ka wena ke tlo ya pineng hona jwale kgalefo ya hao e nngwe ye o na leng yona e bakilwe ko hloka nnete a tswa gore nako nngwe momamedi ha o sena nnete o ba le kgalefo gobane o phela ka gare go lewatle la leshano wa tswa gore nako nngwe ha o sena nnete kgalefo ke mo e fumanang sebaka sa hore e dule e phomole teng
ya aha e fihla mo ya o nyala hobane ha ona nnete. O na le kgalefe o na le yona hobane wena ka bo wena o maka. Wena ka bo wena o le shano. Ho na le motho o ne o nahanne hore ke ka tswela pele bophelong ba hae. Wena no mo nahanetse jwalo wena. Hathe modimo o na le meralo le merero ya hae ka ena. Motho ena a tswela pele pela hao o mo shebile. A o siya o mo shebile, a o siya o mo shebile. Matha lebelo o mo shebile a tswela pele. Wena maikutlong a hao, kgopolong ya hao, pelong ya hao, moyeng wa no nana hore motho enwa ho hanga ke ka tswela pele. A o siya hona teng moo le kelello eno ya hao. Ya mosamo shebile mo shebileng teng. A o siya hona teng moo. Wa ba le kgalefo. Hore o tswela pele jwang moleko. Wa ba le kgalefo hore o tswela pele jwang Satane ena. Wa ba le kgalefo hore o tswela pele jwang mofutsana eno. Ke wena ya tjhong jwalo. Modimo ha o tjho jwalo. Ya o qeta kgalefo ena. Ke lo bona motho ya phelang ka kgalefo ena le ha shapa ngwana le motse 3 wa le motse 4 wa le motse 5 mo etsang. Ha shapa ngwana motho ya na le kgalefo ke la bona o etsang ngwana man. E se ngwana itseng a phopholetse dibete. Se ngwana itseng a phopholetse mesamo. E se ngwana itseng a phopholetse dilakana. Bona ha mo shapa. E se ngwana mo memmeng. Ho ra ilo kena phapusing tse itseng a kena le mong ba kene ba le babedi. E se ngwana mo memmeng. Se ngwana mo memmeng o ra tsa maitshwareletsa ka difate ntho tsa tsa ditse. E se ngwana mo memmeng. Mona ha shapa ngwana motho ya na le kgalefo. Ha le fetse ngwana ona, ha le fetse ntate wa ngwana. Ha le fetse mma ngwana. Se ngwana itseng ba bale dibalaka. E se ngwana itseng ba bale hore na le senke ba le kobile makgetlo a makae. Ngwana a sa ka bala hore na le senke le na le mekokotlo e mekae. O na le siyo moo. Empa o tlo shebe motho ya na le kgalefo ha shapa ngwana o mo etsang. Ngwana a sa ka roma motho bala mekokotlo ya le senke. Yay! Motho wa kgalefo o tseba le o ikarabella. O na le dikarabo motho ya na le kgalefo. Mongodi wa buka ena o re bile o na le dikarabo. O re motho ya na le kgalefo ya phelang ka yona o na le dikarabo o tseba o araba. O re nako ngwa ka o araba ntho engwe e makatsang. A o araba sporo sa treni. Motho ya na le kgalefo o na le mantswe ya bohloko. O tseba le mantswe ya bohloko. Motho ya na le kgalefo o na le Bibele ya hae ka mona ya mantswe. Mongodi ena hore motho ya phelang ka kgalefo ho na le mo ngotseng mantswe ya bohloko teng. Ai re tla re ha o jwetsa ona o se ke wa lebala bophelo ba hao kaofela. Man.
ntho e motshwere e motobile e le ya hae o e phia o e fa motho e mong motho ya phelang ka kgalefo ntho e le ya hae e motshwere ha hae motshwere o e phia a e fe a batle motho wa ka e behang ho yena a batle mo a ka e lahlelang teng a babe le hona hore a ka e lahlela ho mang ntho e le ya hae e motshwere kgalefo e motlamme a e lahlele go motho e mong motho ya na leng kgalefo ha a tsebe le o kopa tshwarelo ha a tsebe gore na tshwarelo ke wa bona gobane o na le kgalefo ye o rutileng ye o fileng gore ha o tsebe le gore na tshwarelo ke e re tle ko o jwetse pele nana o le na le fela gore kgalefo ya o e tla e fele go na le ntho e ke tla o bolelela yona mme e tla re ga ke qeta o jwetsa yona kgetho ke ya gago wena o tla etsa kgetho modimo re file kgetho lefatsheng modimo re file kgetho gore o kgetha o mamela o kgetha o utlwisisa o kgetha o itlhompha o kgetha o se itlhomphe modimo o file kgetho o tla kgetha o seo ke tlang go o bolelela sona maine o kae mofokeng wa ka o kae mofokeng ke mo bitse gona jwale ke nako jwale ke a mo bitsa e mehlano metsotso pele go hora ya leshome ke a mmitsa re tla mabenkeleng le yena metsotsong e leshome ka morago hora ya leshome Phoka nkatamele ntate ke lokolotse tsona Phoka ntate Motau nkatamele re tsamaya nkatamele ngwana chief re tsamaya ntate Motau hobe yo ntwa ya lwana ntse re le kgalefo yena e ka mollo momamedi mohlomong ntate Motau re tshwanetse ho e otlolla hore ke nnete ka tlhaho motho ona le nako yeo kgalefo e kenang bophelong ba hae empa e re buang ka yona ke sa laoleheng ke senang kgotso e ke sena lerato e taolang ke taolang e tsang ka mo e ratang ka teng ka nako e ratang ka metsotso e ratang ka hora e ratang ka beke e ratang ke yona eo re buang ka yona ntate Motaung paine kgalefo e tshwanetse e buswe ke lerato go bolela gore o tshwanetse be le lebaka leo kgalefo e tlang ka lona empa e ba kgalefo ena le lerato la ho lokisa e ska ba kgalefo fela e jwalo ska ba kgalefo e jereng dintho tse mpe ka hare ho yona ke nnete ntate Motaung ka hara Bebele re na le mangolo a supang hore kgalefo e tshwanetse be le ho loka ho yona momamedi ke kopa re utlwe mona hore ntho ha e sa tsamaye ka tsela e nepahetseng ka ha re se bopua sena le maikutlo e ba tsela ya ho lokisa kgalefo yona e tla bontsha ho se kgotsofale e ba lerato ha le kena le re tlo re lokise kgalefo ha e dule mo ka ho sa feleng menaneo la makgolo le tlile mona re bua ka obsession mona re bua ka kgalefo e hanang ho tapa kgalefo e laolang motho kgalefo e busang bophelo kgalefo eo e leng yona bophelo ntate Motaung lerato ke lona le tshwanetseng le re ke nnete kgalefo e teng empa
lerato le tshwanetse le lokise ntate Motaung ne re ka ra thusala nna le momamedi a re ne re ka ra etsa hore ho be le lebaka la lerato ka hara Kgalefo o ba jalo ka o qeta o supa hore motho a nang le Kgalefo e hanang ho tapa le ha re o lokisa ngwana o shapa ngwana eka le phofolo ha ya dumella o shapua jwalo re na le melao e totobatsang hore le sona di na le ditokelo mme o ka iphumana o le ntlwana tshwana jana o shape ngwana ka tsela yo motho a kekeng a shapa ngwana yeo Kgalefo ha ina lerato Kgalefo yeo e apesitswe ka bobe bo tshabehang mme ntate Motaung re e re buang ka yona ke ena e hanang ho tapa Kgalefo e re buang ka yona ke e senang lerato ntate Motaung a re ke re totobatse re ke re pele mme re supe hore ka hara Kgalefo yona eo thuto e tshwanetse e be teng hore na hobaneng Kgalefo e le teng ntate Motaung moruti wa ka Bebele ha e hane Kgalefo Bebele ha e phapanye Kgalefo Bebele ha e kubuti Kgalefo a boele khepeng la makgolo a robo mashome a mane a nang le metso e mmedi 942 e re buang ka yona yes sir ke ene hanang ho tapa ene monga yona itseng nna ke tla ba bontsha hore na ke mang 942 ba efese le khepela 942 okay a o qeta o fihla ho yona sheba kgaolo ya bone temana ya mashome a mabedi a nang le metso e tsheletseng momamedi ha re halefile lerato ha le buse e ba Bebele bua mantswe ana Paulus ya bua le phuteo ya Efese e ka re ha le halefa le se ke la etsa sebe ntate Motaung ema hona mo ho bolela hore Paulus ha hane hore Kgalefo e teng ntho e hanang ke hore Kgalefo jwale e etse sebe ha e etsa sebe ho bolela hore ntate Motaung ka hara Kgalefo eo ho tletse dintho tse bohloko ho tletse dintho tse tshabehang Paulus hore e ka re ha le halefa ntate Motaung ka mohalefela ngwana enwa a entse dintho tse bohloko empa ha o a tshwanela o mo lafele thotobolong e ntse le madi ya hao o ntsana le DNA ya hao Kgalefo e tshwanetse be le lerato le busetsa ngwana enwa tseleng e nepahetseng momamedi ha ke hane o tenne o hlabisitse dihlong a o tshehisa ka batho empa ha o ka wa mo lahla ke matla mo phutha ha o ka mo tlohela o tla fungwanwa ke mang Kgalefo ha e pheta ntate Motaung ha e na le sebe ka hare ho yona o tsebe lerato ha leyo Paulus hore e ka re ha le halefa le se ke la etsa sebe ha ke ta re letsatsi le se ke la phirimela bohale ba lona ntate Motaung ha o ka wa ntsha underground ena ke na le potso ke tshwanetse mo e botsa o sena letho ka sa lentswe la ka le lentswe la hao momamedi wena Kgalefo ya hao e phirimelletswe ke matsatsi ya makae sona le beke tse kae o kwatile o na le dikgwedi tse kae o ntso halefile o na le nako e kae Kgalefo e tuka ebile e bela moyeng wa hao ke dilemo tse kae ke lemo tse kae Kgalefo e bua e bapala ka wena wa jara ntho e boima ha ka lemo tse ngata haka baneng Kgalefo ena o entse seaparo sa hao ntate Motaung ebile ha e sa le seaparo fela Kgalefo ena e se le phefumoloho ya hae baneng o phefumulo wa Kgalefo ha hema ke Kgalefo ke nako e kae ke lemo tse kae na wa elellwa kotsi eo Kgalefo e entseng ntate Motaung ke a tseba hore ha re na underground hona jwale hobane re lakatsa hore lentswe lena le fihle na wa bona Kgalefo e lemaditse bana ba hao ho lokae
bana ba hao ba phela ka tshabo ha o kena ba thothomela hoba o na le khalefo mohlamo ntate Motaung motho a bakileng khalefo ha yo phela bona empa wena khalefo e etsa hore bohloko ba hao bo tswele baneng ba hao baneng ba heno bathong ba leng haufi le wena ke ka ho bonang ba tloha pela hao ha sore ba o nyonya khalefo ya hao e ya ba sutumetsa ha o bua khalefo le a motho a tla wena ka lerato o mo sutumetsa ka khalefo ke nako e kae o tla phela ka khalefo dilemo tse kae na wena eba la hao ha le sa fola na ha o sana sehlare se ka phekolang pelo ya hao ha ona moriana o ka o tla le eba le pelong ya hao khalefo yena e tlo eteletse e le maditse kelello ya hao ba ha khalefo e le jwalo o bona le dintho tse leng siyo o a dintho tse tshabehang ntate Motaung ha ke tsebe ke mang yo modimo a reng ke bue le yena lenaneo la makgulong bona na khalefo yo le maditse jwang batho ba o ratang ba tlwile pela hao ba baleiswe ke khalefo yo nang le yona ke bua nnete ntate Motaung o na le ngwana ba tlang go fana ka bopaki hona jwale oh yes momamedi a ko official paging ya rona Facebook paging ya rona ho na le ngwana a tswileng ke khalefo ya mmae ya ntata ikapa ya ngwanabo ntate Motaung o dula a tsuhile a thothomela hona le mong khalefo yena e dutse ho yena o ya motshaba ha mmona ha kena wa thothomela ntate Motaung e le maditse kelello ya ngwana enwa le lelapa lena ha lena botsitso ha le phomole ha kena ra khalefo kapa makhalefo ha tshwara heke fela ha ba tsebe re ba etsang ka tlumba thulana ka dihloho ntate Motaung ke re o hlola ra khalefo makhalefo e le tsatsi la Christmas hallelujah o tlo pheha dijo ka di itse jwang nako tse ding ha re pipitlelo kapa ha re tshware ke le sokolla hobane re na le indigestion di pheuwe ka pelo e mpe pelo ya motho a halefileng ha ona ntho e re natefela le ha re ka ra rekelwa dintho ha di re tshwanele ho na le ntlo e batang e tletseng khalefo dihendle tsa mamati ha o di tshwara e ka ntate Motaung o ka phatloha ka baka la khalefo momamedi a ke re thusahale ka jeno lena modimo a ke tsebe na o shebile ho kae e ka nna ba botshabelo modimo kapa modimo o kwana tlase KZN ntate Motaung e ka nna ba o Soweto ke mang a halefileng ke mang ya phelang ka khalefo wa ba tshisa le ntlo ke khalefo wa tshwatla difestere ke khalefo ntate Motaung a etsa dintho tse mpe motho ke khalefo re ke tla mo senyelletsa a raha di-television ka tlong tsa thube ka baka la khalefo ka baka la khalefo a tabola diaparo a tjhesa diaparo tsa motho a re ke mo reketse ka tjhelete ya ka a nka di-watch a nka di-cell phone a pshatla a ba e hata ka baka la khalefo o reketswe ke nna khalefo e sa o etsa dintho tse sa tsebisahaleng amen khalefo ntate Motaung ka nako e ho ntso le mala motho a halefileng yes le ha ka ba o nahana hore o ka fehla thaba o ka o etsa motho e mong hampe ntate Motaung ha ona mohlang o fumanang kgotsofalo o entse motho e mong hampe thoye we dula ho wena e dula ile le eba o dula o iputsa hore na ke fihlile jwang ke fihletse maemo ana jwang ntate Motaung o tlo utla hona le ba re tloya ho bona ka jeno ba o khalefo ya bona yo yes ile ya le matsa le batho ba neng ba se haufi ntate Motaung ke kopang ke bue tjena khalefo e tshwana le metsi a pompo tshwana le metsi a pompo ha o ka wa ema pompong o na le bashanyana bane ba hao di charola o nkile ke naeza mo beile pela bona o eme pompong
ha o gakeleditse ka emere Kgalefo e jwalo ha o tshela pompo ntate Motaung ha o bulela pompo e tshela metsi ka ra emere ena o e beile fatshe nako eo metsi ana a tlala metsi ana a gaphatsela motho e mong le e mong ya leng haufi le a sa bulelang pompo ba le metsi momamedi ke le ka o ka taba ena e fihle hantle tate Motaung motho ya buletseng pompo o kolobisa batho ba o matsoho a bona a sa kang a tshwara pompo ha o tla bona ntate Motaung Kgalefo o e bona hore e kotsi ntate Motaung a ke tsebe rona le mo re tshwanetseng reporte teng empa hona le ba lemaditsweng ke ntho e ba sa e qalang motho a buletseng Kgalefo a lematsa batho ba leng haufi le o bua nnete ntate Motaung mateba manga bakuwe ke Kgalefo utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele nkile mokgatlelo wa bobedi wa Kgalefo itse wena o dula o ntse o mametse hobane ho na le mantswe a mabedi a mararo o ke tlang o qetela ka ona kgetho ke ya hao ntate Motaung kgetho ke ya hao ha ebe o etsalang ka ba ka o bapalla pina ya khale kileng ya binwa ke Neil Diamond ka e bapala nanong na makhulong a matala e reng kgetho e matsong a hao ntate Motaung kgetho ke ya hao seo ntate Maine a se buileng seo a o fang sona ka tjena hore o tlo o fole ntate Motaung kgetho ke ya hao ntate Motaung kgetho ke ya ka le momamedi pele re ya mabenkeleng ne ntse re eme pompo motho a bulelang pompo metsi ana a ska dumela o kwala pompo a ska e kwala bothata a se emere e nyane bothata ke kgetho ya o hana o kwala pompo bothata a se container bothata ke mo metsi a tswang teng tate Motaung ke re bothata ha se mofuta wa emere bothata ke letsoho le hanang ho kwala tse re eme pompo nakonyana re bona e tlala motho a hana ho kwala metsi ana a phatlang ye monyane haufi le maoto a hae a koloba dieta tsa hae di kena ka hara kgafutso ke bua nnete hoseng hona ntate Motaung ho na le bana ba bophelo ba bona ba sotheileng kajeno ho bua nnete ha se kgetho ya bona ba ne ba le pela pompo yo motho a hanang ho kwala pompo metsi a qetelletse a mathetse ho bona ke qeta ho fumana molaetsa hore moruti ke ile ka ba ka mathela lenyalo ke ba le ya Kgalefo ya lapa letso ka re mohlomong ke tla fumana kgutso ke tla fumana pheta hore moruti bile ke a leboha hore motho e ke ba le seng ho yena o ntsamphuthile empa le ha o le jwalo pompo e lapeng le sentseng tsa metsi a Kgalefo tate Motaung momamedi nano lena ke kopa o le reke o le behe o le behele ditlolo tsa hao le ditlolwana empa nano lena ha le no fela hoba re na le mantswe qetellong a re kwala pompo ya Kgalefo kwala pompo ya Kgalefo e kwale ke kgale metsi ya Kgalefo a tswa ke kgale Kgalefo ka nnete ho bonahala hore ke yona e busang lapeng lena ntate Motaung bua Maine re ke bue le mosebetsi eno ya kwatileng e sale a halefile ka dilemo ngwaneso Kgalefo e kotsi momamedi o tla ipalla yona epistolong ya Jakobo kgaolong ya pele temaneng ya 20 hobane Kgalefo ya motho ha e phethe ho loka ha Modimo ha o halefile ntate Motaung ha o phethe ho loka ha Modimo ha o phethe ho loka ha Modimo hobane o ba le boiphetetso
le kantle le boiphetetso ka baka la kgalefo o qetelletse o lemaditse le batho ba sa tshwanelang ho lemala. Hallelujah. Hobane kgalefo ya hao ha e busehe, ha e laolehe. Kgalefo ya hao ke kgalefo e thata, ke kgalefo ya tshepe. Tate Motaung, kgalefo ya jwalo e teng ya monga yona sa kgoneng ho e laola. Momamedi ha re tjho jwalo lenaneng la makgulong e ba re serere a ke re mathele leqhepeng la 30 a nang le metso e mehlano. 30 a na le metso e mehlano. Moruti Maine, nako ke metsotso e 15 hantle ka mora hora ya 10. Mme motjhini ona o bua taba e nngwe kwano hanyane fela moruti wa ka. Lesedi FM ke molelo. Fokeng e motle. Ntate Motaung, kgalefo e ntse le yona Hallelujah. e ntse re dutse hodima yona. Amen and amen. Yene hanang ho tapa. E hanang ho tapa. Kgalefo ena e tsang o bue dintho tse negative ka leleme la hao. O be o ntshe lefu lelemeng la hao. Ore le ha ka sha mofuta o jwang wa lefu, ha ke na taba. Amen. Ka ba fumana ntho a e batlang. Potso ke hore o fihlella jwang boemo ba ho ahlola e le hore le wena o na le mofuta wa sebe o kgetsemetseng ho. Hallelujah. Bua jwalo hobane leleme ha le phetoloka re se re le leqhepeng la 30 a nang le metso e mehlano. Ke ho lona moruti. Kgaolo ke 30 a nang le metso e mene. 30 a metso mene. Mo ba buang ka Dina kapa ke Dina. Ntate Motaung. Moradi wa Lea. Ntate Motaung. Ye wa motswaletseng Jakobo. A tswa o tjhakela barwetsana ba naha eo. Ntate Motaung. Ya ba sikeme moraha more. Mo heve. No. Morena wa Namona. A monka robala le yena a mo senya. Ntate Motaung. Pelo ya hae ya khomarela Dina moradi wa Jakobo. Wow. Pelo ya hae ya khomarela Dina moradi wa Jakobo. Rata morwetsana mme a buisa pelo ya morwetsana. Ntate Motaung. Ke tswele pele. Jwale Sikeme A bua le Hamore ntatae a re, nkopele morwetsana eno. e tle be mosadi wa ka. Jakobo o ne a utlwile hobane o sentse Dina moradi wa hae. Empa bara ba hae ba ne ba le naheng le mehlala. Ntate Motaung. Mme Jakobo a ikgutsetsa ho fihlela ha ba oroa. Ya ba Hamore ntata Sikeme O ya ho Jakobo. ho ya bua le yena. Bara ba Jakobo itsa ba utlwa taba tsena. Ba itswa naheng. Banna bao ba tlalwa ke di o di bitsa mmaile. Ba tlalwa keng? Ke pelo. Ba tlala ke dipelo. Ke dipelo ba halefa hampe. Ka hobane Sikeme. Hobane Sikeme Ntate Motaung. a entse manyala ho Israele. Ntate Motaung. A robetse le moradi wa Jakobo. Ntate Motaung. A entse taba e sa tshwanelang ho etswa. Ntate Motaung, kgaolong ya 30 a nang le metso e mene. Dina ke moradi wa Jakobo. Ntate Motaung, ausi enwa e ne le ausi wa Moisraele Ya maine. ya nang le ditshobotsi tsohle. Empa mo ba ne ba haile teng hobane ba ne ba le motseng wa Sikeme kapo mo Hamore a leng hona teng. Ya ba ausi enwa o sa tswa ntate Motaung a tjhakela barwetsana ba naha eo. Eke? Sikeme a mmona. Moshanena ha mmona. Bebele ha e re bolelle dipuisano tsa bona. Ha inyolo ha Bebele ba se ba tswa ka leposi moruti Maine e mantle. Hey. Ba se ba tswa ka leposi
mme re utlwa bebele bua mantswe ana re a monka a robala le yena a mo senya ntate Motaung ntho ena ya tshwanela e etsahale Israeleng ha ya tlameha e etsahale nako eo Sekeme a jetsang tata hore ntate ka nnete morwetsana ena ke mo rata ka pelo ya ka kaofela tsamang kopele yena ha fitla ho Jakobo o fumana Jakobo a le mong baraba ha e ba le siyo ya re ha ba fitla temaneng ya bosupa ere itse ha ba utlwa taba tsena dipelo tsa bona yo ntate Motaung tsa tlallana ba tletse dipelo bebele beile hantle ka Sesotho ho na le lentswe la Senyesemane le ka nna la hlohlontsha ditsebe ba halefa haholo bebele ba sebua mantswe ana ere ha ba halefile jwalo ke ka lebaka la manyala a entsweng ke Sekeme ntate Motaung ke kopa re phaphama lo bona California jwalo tsama bona California e jwang ke kopa re mpe re fete ka pelenyana re tatile re shebile nako ntate Motaung temaneng ya 13 o fitla temaneng ya 17 ke mona mo baraba Jakobo ba bolellang Sekeme ba mamela amore ha re hano le fadina bothata ba lona ke hore ha le a bolla na le lentswe la Sesotho le sebediswang hape le ka nna la sisinya momamedi ditulong tsa bothata ba lona ha le a bolla yo jwale a ke re etseng dile kena ha o bolotswe ba ba tona kaofela ha bona o ska bana le a sa bolla jwale re tla le lokollela kaitsedi ya rona re tla le lokollela dina yena wa bo rona re tla le nea yena ntate Motaung o tloa temaneng ya 18 ya 24 ha more o bokeletsa banna ba motso he bana hari batho bana ba haile le rona re aisane ba re ha re ka rabolla bashana ke tlo fumana dithope tsa Israel maine ha re ka ra ema hantle tabeng ye yes rabolla fe ba re ke sona senotlolo se tla bula mamati a dikgarebe tsa Israel tsamanda re serele temaneng ya 25 ntate Motaung ha o phamisa le kodilo leo le o jale re tshwanetseng re lenke jalo ka le totolo re fihle mo re yang teng maine ntate Motaung banna ba sa ba le khotlo ha mo re sa buile le bona re ka khona banna kaofela ba bolotswe temana ya 25 ha o ya ho yona ya re ka tsatsi la boraro ntate Motaung ha ba ntse ba petla bara ba babedi ba Jakobo Simeone le Levi ha ntse di tsa dina ntate Motaung banka e mong le mong le rumo la hae ba ntate Motaung motse o iketlile ntate Motaung ba hlaba ba ba tona kaofela man maine ntate Motaung bona California e jwang California le di plane ina le merero ina le di skimi tse bohloko hobane Kgalefo mongayo ha ile ngata o sita o e laola bahlankana bana ba babedi nako ha ine le teng ne ke re lo ba lata kgaolong ya 30 re lo sheba hore na mabona ba fumane ka pain e jwang jena ye mombitso la ha ke Simeone le mohlalosa nkutlo mabona ona re modimo nkutlwile bana ke ba hlahlamane bana ya tlanka morao bitso la ha ke Levi hlalosa khomarela mabona re monna ka una santhate mpa modimo ha mphile ngwanenwa jale ditaba di tloloka ntate Motaung kgaolong ya 34 ka baka la Kgalefo ba re banna ba hamore ha ba bolotswe kaofela ha ba le khohlong temana ya 25 momamedi re kampara e bala na lena hobane ke a tseba hore o tla nna o ipalle yona ere ya re ka letsatsi la boraro ha ba ntse California e jwang ntate Motaung e re ke a dimelentswe ba ba strategic yes
ka baka la kgalefo hobaneng ba emela matsatsi a mararo Maine. bibele re ke nako yo ba ntseng ba phetla ka yona Yes. ke ha ba fitlha bashanyana ba babedi ba Jakobo Levi. ba halefile Yep. ye mong a tshwere lerumo bibele e bua mantswe ana e re ntate Motaung ya ba bolaya ba ba tona ba ba hlaba ka lerumo ba ba bolaya kaofela empa phoso e ne le ya sekeme batho ba bang ba kena jwang moo Baba bolaya. batho ba bang ba bolaelwa eng Ah, Maine. ba shapelwa eng Khalifo banna jo. kgalefo e utlwisa malapa a mang bohloko kgalefo e lemaditse batho ba bangata Simeone le Sike Simeone le Levi tate Motaung ka baka la kgalefo ho bolawa batho ka nako e mpe bona na kgalefo e etsa jwang e re ke mo emele mohlang o leng hobe O le nthata. tate Motaung o na le ntate e mong a kileng a mphetela phale re ho na le tshiu eo a ileng a nanarelwa ke bolwetse Ai. bo ileng ba mo beya hodima wheelchair Ah. re tsatsile le ntate Motaung ya re ha ya tleliniking o na ikisa motho e sale a mo kwatetse a fihla a mo thesela ntate Motaung awa wheelchair ya kwana yena ya kwana Ai man. a ba robeya letsoho tsatsing lona leo potso ke hore hobaneng kgalefo e etsa ntho tse bohloko hakalo ntate Motaung Simeone le Levi Maine. bona na ba etsa jwang o tseba kgalefo e ka etsa motho a o selle tjhefu a ntse a thabile a ntse a bososele a ntse a o reneketsa A tsheha le a wena. ntse a o phaphata Yes. Sir. ha re Motaung ye motle Ah. a o ya ka diboko Ah. a emetse hore o ikwenye e re ha o keta o ikwenya retellehe Yes. Sir. a ope matsoho a re thato ya ka e phethahetse potso ke ena wena o tlo fella kae thusahala hoseng hona nna le wena hore kgalefo e nkele sebaka ke lerato ntate ka lebitso la Morena Jesu Ah. re ne re halefile Hallelujah. re ne re kwatile re nkile dibeke dikgwedi re nkile dilemo ntho ena ntse rora fubeng tsa rona matha ditshikeng tsa rona Ah. ka jeno re utlwile nanao la makgulong gore kgalefo ya motho ha e phethe ho loka ha Modimo ntate re tshwarele re fe pelo ya lerato ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Amen and amen. Moruti Maine pelo tsama. ntate Motaung Ke itse ho momamedi e motle. Se tla etsa hore a fole khalifo eno ya hae e fole. ntate Motaung Ke ntho e le nngwe. A tsebe ho tshwarela. Ho tshwarela. ntate Motaung Momamedi ha o tseba ho tshwarela. kgalefo ya tloha Khalifo ya. go ba tshwarelo ha ena kgalefo ena le lerato Ya. Le wena ka wena o itshwarele. o itshwarele Wena ka wena o itshwarele. ntate Motaung Hape buleha pelong le maikutlong gore go be teng ntho e utlwang maikutlong a hao e leng lerato. Maino tsa ntate Motaung whoa open your heart. Gore o tsebe gore go kena lerato moo. yo bule pelo ya hao Bule pelo ya hao. Go kene ka ba dumella ho kene eng kapa eng go kene lerato. lerato le kene le buse le rahe kgalefo goba lona le jwalo lerato ke a le tseba Amen. Ke a leboa moruti. a re fe Modimo sebaka e se mosebetsi Ah, a tsama mofukeng wa ka man. Tsama maine man. Mo mamedi re ema mona. Tshwarela. O itshwarele. Ha o sa tsebe o tshwarela,
e tla dula e le teng kgale